ufak patlama sesleri de geliyor. Ama şu 34 NS 2080 ben yanaştım buraya kadar, siz de gelebilirsiniz ama muhtemelen alamadan. Evet, yüzümüze vuran şeyleri bir daha göstereyim. Bakın böyle sıcaklık vuruyor. Yani eritmiş plastik malzemeleri. Evet, burada iki araç. Ben tek araç, ileriden dumandan gözükmüyordu. Tek araç dedim ama iki araç. 34 MDA 02. Sizinkine de gelmedi hala. Siz de gelip çekebilirsiniz. Ama öndeki, bakın ben fazla yanaşamayacağım çünkü iPhone kilitliyor. Öndeki 2-3 araç daha yanmış durumda maalesef. Çamlıbel sitesinde muhtemelen 3 araç var önüne. Bunlar yandı. Onun önünde de var bir araç. Şuradaki iki araç da yanıyor.